Oa o Maima Setefano, e toalua whaipoipo Lemuelu Setefano. Whawhetai mo loo avanoa e whai ai, sa o Molimau le mamafutanga ma le toalua. Sa o whaipoipo atu I a Lemuelu Asolelei Setefano. I le aso lua o ke topa lua afe ma le 5. O le tausanga foi le nei, ia o ke topa, e a toa ai le 2 tausanga o le mamafutanga. Aso mua a perila, lua 5. Ua bala au mai ai lo nā li. Ua motu si ai le mafutanga, I le oti. O le mamafutanga ma Lemuelu. E iei taimi e lele iai, e iei foi taimi e lele iai. Ma o te iloa, e le ai lava se mafutanga wha le ungali. E lele pia. O le nei tangata, e se foi o na winga e wha ali ailo na lo whai atea. O le amatanga o le mamafutanga, sa amata mai sa moa. Pe o na sila fia le toa tele, le malanga, a tamaki sa malanga atu I sa moa. E kaukalai kiki mai ele ali ile ia kia. Maalua I lava le mamafutanga. O le tele lava o mamafutanga. Sa tonu e la I titi tai mea le ai. E kele kai mea lu ngā la lo ai. O no le whaiwo o le tangata. Nā ua tō sila fia o se tangata e fia tele le whaiwo. A whai e plan se mea mātou te whaatope ai, mātou te o ai. Ai a vilia tuana o le nā taimi e whaakali lava se I whaako wha mai le ngā friend. Ia ngauka e aku ai lea, malawe vea aku ai ma le ngā friend. Sorry, Tube. Sorry, Luke. I le taimi sa ti ngā ina ai le whale mai. Sa le mautonu le mawhauwhau. I le whai unga fō mai. Wale ai se tonga whiti mō ia. I lona mai. Maua avea lava le luluti ona, mawa aia le luluti ona ti ngā. Sa whainga tā lava ia te au. Ne wa ai atu I ona mawhatianga. E mai se lava le mawhatia o si au whanau. O le aso sālea sa ti ngā ina te le ai. Ai lava o ngai loa, o le a alu. Ua vinga lava e fia wa ai si anga whāngau. Ma ua o foi I ana tala, ua whai mai ia te au. Ua le nau, le whai mai lava. Thank you for looking after me and loving me. I'm sorry for not being a good husband. Ia, a vea foi le nei tū lau te talo atu ai ma le loto maulalo I le paia o le ekalesia whaapea mātua whaleanganga. O ani se o le toalua po sana tautua le lava I te tonu o le ekalesia. O tō walolofa, wha maangalo I le toalua. To our beloved family and friends who do not speak Samoan, on behalf of myself and the children, I want to say thank you, not just for being with us, but for
been carrying us through this painful time. Thank you for your love, your comfort, your prayers, and your support. To those who came into our home, who sent messages from across the seas, travel long distance to stand with us. Your presence touch our heart in ways words cannot express. The story you share about Lemuelu remind us of how deeply loved he was. Oh my God. We felt your love in every meal prepared, every hand held, every tear shared, and every quiet moment we sat together. We could not have made it through this week without each one of you. From the bottom of my heart, thank you. May God bless you all for the kindness and strength you've shown to me and our family. Lemuelu, si o toalua pele, whawhetai mo mea uma. Me amisia oe, ma lou leo e te tono lo tātou a inga. Manuia tele lau malanga, wheloae i le langi. O le awhai ula o Molimau i le pese a si mawhanau, whawhetai. Oh